muuten oskatte 4. Täältä 2 jopa tuli välja. 2 on vielä vajaa leipää. Siis onkin alukset olemassa, kuten jahi sarvea ansambelia. Se on niin lihtne. 4 noottia vajaa. Ja ainuke asja, et siis hakkab meil, niinku meil Antikin ka need harjutused on niimoodi, et Antil on oma partii alati selge, aga kui teised kõrval mängivad, siis ta kurata segata.